déjà awal ɣef la VAR akini. La VAR akini, c'est lḥaqiqa, c'est les mêmes arbitres i yellan di Lezzayer, di la FAF, ula d nutni xedmen akk une formation la VAR. C'est-à-dire, zik, ad ceyyɛen, par exemple, ar Tizi Wezzu, ad ceyyɛen l'arbitre principal, deux assistants et le quatrième officiel, akka i sen-qqaren. Tura rnan-d la VAR akini, rnun-d deux arbitres nniḍen, ad qqimen di la chambre aki la VAR, ad tabaɛen am télévision avec des techniciens akkit ad ttaṭṭafen ttṣawar, ad sélectionnin, ma walan kac ḥaǧa, zemren ad tt-id-inin. Mais c'est des arbitres am wiyiḍ, hein. D'ailleurs, wwiɣ-awen-id l'exemple, Bouzid yella i la VAR dakini contre Lmuludya n Lezzayer, tura contre Paradou, atan kellfen-t bac ad yili c'est un assistant. Ad yili c'est un assistant. Donc c'est les mêmes. Tura ma ur tbeddel ara la philosophie de l'arbitre, amek ara xeddmen, ad ikcem ayen i s-qqaren la régularité, l'honnêteté, la sportivité di lɛeqliya-nsen, ma yella ad kecmen di leḥsabat d winnat, xdem la VAR neɣ ur txedmeḍ, c'est la même chose. Il y aura toujours tarbaɛt ad ffren fell-as leɛyub, tarbaɛt nniḍen ad s-fken tiyita. Donc, tout est question d'éthique. D'éthique, ilaq ad tili l'éthique en matière d'utilisation n la VAR akini. Donc, d aya kan i nezmer ad t-id-nini, pour le moment, il n'y a rien de spécial nniḍen à attendre. Les mêmes arbitres, ass-akini, azekka, yezmer lḥal Buxalfa ad iruḥ comme principal ara yetbeɛen la VAR, iḥedd les matchs n Lmuludya n Wehran neɣ quelque part, ad xedmen akkenni. Donc, sur le terrain, ad ikcem d wayeḍ. Mais c'est toujours, c'est les mêmes arbitres. Nekk xeẓreɣ, ufiɣ c'est les mêmes arbitres. Ben Braham i d-yerzan ar daki, yeṭṭef la VAR daki i Tizi Wezzu contre Lmuludya n Lezzayer. Azekka tafeḍ il est nommé bac pour officier le match l'USMA neɣ quelque part. C'est comme ça, hein. Donc il faut pas s'étonner.